Hører jeg mannfolk? Er det noen mannfolk? Her er det bare damer. Heisann! Hella! Takk for sist! Når du jævlig høyt hår da, så var sprayet med alt som kan ta fyr i hele verden. Det her så går det relativt fortere enn med kvinnfolk, og da er det bare... Så brukar man då flytande melange. Det blev så förbannad och kvinn på sig. Tör jag smakt. Håll käft och sväll, säger jag dig bara. Det är...